malah na Tuhan malah kita saduna. Mulai itu soro kami mada foto hamu urus nabilang do Rabu. Sono pe agak jang urusan saya las marwani lek kudo udah majakunda. Di suatu tu lae huwag kami do ulos nagadyang si Toro Rabu. Tangi yang nami perhitian tutuhatta debata tuhatta mana masu-masu badan dohot tot di muna. Asa doharu ka betul-betul di lobu. Penggeng bahawa saur batua parir pahopu sahatu nabar nini sahatu nabar nono. Hebat musik. Ulos pasamo to, ulos na uli si Dr. Rabuo. Pasahatok kumatuho ay sila sapot, pasahatok kumatuho ito pinari mo. Marido at tutuhan, marhite-hite, ulos pasamo to. Aki at mahig pasipas, jala horas-horas, jala pengdeng saur batua hitao. Anak pinung ngagawe laku, boru pinung ngagawe parumaeku. Marsia jua dari yang kana hurang, tature dari yang kana hurang tengah. Papasinik mapersalisian, tahu lahon maholong nasihat Tuhan. Karahun maholong na bersinga holongan, rabang udur kita turolok tutoruan. Orang. Mau lihat hati. Lasro hati. Ulang non atau pangamul di tiura atau muna. Onyo gabi yang kapasi kata pinamu na pasay mo. Musik. Tujolon. Soni ma amang. Madamang helada. Sonari ngailak ku bihamu kang panggil na tulang beda. Lama ini. Soni nang boru kudak panggil lamang boru bihoda boru dopo panggil lamang panggilinang inang. Pajonok kamu tulang mikrofon. Jadi tuk songonop petar bek kami ulos muna unang manarita muna damang. Molo manarita bihamuna unang manarita di muna. Saya giat di pas-pas itu atamamu. Saya tibu bamu dililikan dormuna. Saya dol mana hasil mak tukan nukti situ lu nak yang komuna. Soni nang hamuna da boru dah nalan. Masih pololo ma hamuna dah. Saka mangaluga ho kamuna unang adong salam nalakan kamuna. Soni masih bonan tu hamuna. Manigor bergaya do pengantin da batuon. Gabi tangis ate. Tangis holong deh. Jadi pasti ko raso pasatami ulos selaon dison buru doto hela. Dodo nato raso mabuan. Ulos hela, ulos nagadyang si Toro Rabu. Naupita pasu-pasu siya namata debata tangyang nami matudo pa ni debata tuhat na masu-masu hamuna tuhat na masu-masu daging nang todi una tujulan ni gabi. Keluarga si Buan Lasniroha di tengah-tengah ni keluarga besar si Matubang si Burian suak songonima nang di tengah-tengah ni keluarga besar siaan asa giring-giring ma gosta-gosta hatok mahawat tong mengiring-iring huhut maropapa musik Iya. Tubualan lakainan, tubuh sikoru. Koinang tubuh aporu asa merlu kamahamu disada somu mangalulu inarikon dalam dingolu sai hot maho di haduau tarikon haposo Pudut tok kamu. dua pangalan burju mohon bersiadoban asina dua mahabu bersadaroha burju hoborku bersima dua asana mahoirang boru diraja. Iya. Masa tamu matulah. Madar helai.
Daw ikon inang udah pasahaton itu helata. Ido. Ido dangaw. Molo. Ulo makataw boy. Molo Di tula. ma hela di son Molo si pasatan Metua do do hela, bandar ono hela. Asaringgas samo dinalaho mangulahon akaulahon di tonga-tonga ni keluarga besar si Matubang si Urian Suaksonima nang diulon nami keluarga besar siahan hula-hula mau natu tikinan yang ropos roa nami ringgas mahamu tuha-tuhaon ringgas mahamu dinalaho mangulahon adat bangi huton diulon ni si Matuam Suaksonima nang diulon ni Natorasmu saat mapasat kami bandar helaon butima tak pula do horok nang ikut perjudian. Bilang komandar helaon Nai kopo anomu Tu parada tomi Yang komandar helaon Tu ngaso jadi bo anomu Tu parada jadi Iya. Helada burju Budi mau sih namang ibu abang baru.